Ostatnie słówecka przed śmiercią. Wiecie, bezmać wszystkie ludzie z korzy swojej własnej śmierci poradzą rzeknąć coś i takiego, co na długie lata insze będą pamiętać. Zawdy coś ich pedzą, ani z korzy w roztomajtych książkach, cajtungach i belekaj będzie się te słówecka powtarzać. Napocznał ode mnie i to nie bez tuż, co bych miarkował i że u mnie będą też po moim umrzyciu mocka godać, ale z kuli tego i że i mnie się przytrefił Herzlag i moje kamraty w drodze moją babeczką myśleli, że Józek poszło pod sosienki. A było to tak. Procnia kosik te ślepiało ze drzwi, ale blinduje, kajżek jest. I czemu ta pobioł tak ci na mnie zaziero? Jest derkusie. Sztreknąć cię, po jakiemu ja leża? Joch miał być wy już w robocie, a Elza co sam robi? Mamy go nazot. Kajsik ze daleka słysza chłopski znajomy głos. Przeca ja leża na prykolu, na blank białym półobleczeniu. Kaj są moje szczewiki, binder, hymda, co się tam wyrobią? A te szlauchy, ruecki i zgoście te foncle. Nie, to Klara bez okno blinduje, ale już forchang zaciągli lepszy. Kuknijcie, panie Ojgie, na mnie! Wystrachany głos, dziąszynny, zaziero na mnie. Kajo jest! No, już przytomny, już jest nazot ze tej drugiej zajdy. No jeszcze nie do ostatka przyszedł dosia, nie sztimowało mi, że leża na prykolu, nieoblecone jakieś cudze frecy na mnie zazierają. Jest i Elza? Co się stało? Kajo jest! Mogesz mi Elza powiedzieć? Jest w derkusie, a wiele to jest godzin. Czemu jeszcze nie jest w robocie? Nie rzek we werku. Kaj są moje szczewiki! Miarkujecie? Kaj są moje szczewiki? To było wtedy dla mnie najważniejsze. To wszystko, co z korzy napisu wspomniało mi się, jak przeczytał fajny artykel Matthiasa Schulza z tego niemieckiego Zeitunga Der Spiegel, naisko stuprował mi się to i ze moim Herzschlagiem i tym, co ludzie mają radę, kiedy już mają pójść, kiedy już wszystkie tamka i wszystkie kejsik pójść muszą, drogą wszystkich ludzi. Długo jeszcze przed śmiercią, kiedy sztachnięcie się cygarą sprawiało mu mocka uciechy, Groucho Marx, majster czarnego pasu, zawinszował się, sobie na jego denkmalu było napisane: wyboczą mi wszystkie i że nie stowu. Mocka lodnie skorzy, kiedy już richtig jolazowo do ostatka swoich gnioszków, ten amerykański Witzman i Kocender nie stracił blank pogody, ducha i ruły. Kiedy leżał w lazarecie w Los Angeles na zapolenie płuc, wyszeptał zachrapociałem, ale szczęsnym głosem do ucha młodszej o 50 lat babeczki. Umierać? Moja roztomiło, to ostatnio zacha jako zrobia. Jeśli to jest prawda, jeśli wierzyć powiarkom, wszystkie srogie tego świata żegnali się ze życiem na szpremny i pomysłowy sztrych. Do historii przeszł na ten przykład srogi Seemann Sir Walter Raleigh, który 29 października 1619 roku oznajmił: jeśli człowiek ma serce we właściwym miejscu, to blank nie ma znaczenia, ka jest głowa. I w ten sam dzień ta głowa mu odkraglowali i uchlasli. Zaś Cornelius Hartz, mundrok i Wissenschaftler ze Hamburga, pozbierał do kupy kieladziesiąt takich wywołanych ostatnich słówecek i wylał nam, ludziom, którzy chętnie czytają i słuchają tych farbistych geschichtów, kibel zimnej wody na palicy. Pokazało się, że ile mocka takich wywołanych pożegnaniów ze życiem, to dzieło Einbildungu i fantazji kolejnych pokoleniów. Tak też są Archimedes, nauka mrzyk przed śmiercią, ze graców rzymskiego legionisty na isto nie wrzesknął, nie psowej hopie moich kółek. Już zaś osławione słowecka więcej światła, które miał wypowiedzieć Goethe, wandlowali się od jego doktora, który ale był daleko od miejsca, kaj umierał poeta. Barzy sztymuje to, co powiedziała jego niewiostka, którą siedziała przy łóżku wieszcza, i że Goethe przed samą śmiercią rzeknął ku swojej babeczce tak: podaj mi swoja szłapka, koteczku. W naszej historii nie brak wziętych osobistości, które ostowali się ze tym ziemskim padołem we mało paradny sztrich. Larma wele siebie nie robili ani Marlena Dietrich, Ida Samstond, ani Bertolt Brecht. Ostowcie mnie w pokoju. Hermann Göring, który 15 października 46 roku w Echereście społyknął cyjanek, poszł z tego świata i winszował wszystkim: dobran. Moc żol i że nie wlazło mu to do Filipa z korzy. Przykładów, ale nagłego olśnienia jakiejś ich wyjątkowej głodkości mowy jest względnie niewiele. Do srogich majstrów mowy przynależy Zarachowa cesarza Józefa II Habsburga, który już wnet blank leżał na tym łożu
śmierci szafnął do kupy za absolutną szczerością swoje lichucne osiągnięcia, na moim dynkmalu ma być napisane: sam leży cysarz, któremu nie powiedli się żadne przedsięwzięcia. U inszych już zaś zaślepienie włośną personą utrzymuje się do ostatku. Taki cich amerykański pisarz Theodore Dreiser, autor nie najlepszych powieści, miał bezmać wrzesknąć na całki Carpenter. Szekspirze, tuż ja przylazuję, przygludzą się kucia. Już zaś o wiele ze srogim imieniu łosia świadczy jamer cysarza Neruna. Jakiż to srogi artysta ginie! Ale idzie też pedzie, co starożytne historikery poradzili pośmiertnie łoszeredzić niektórych swoich wrogów i wrażowali im do gęby niedorzeczne auzdruki. I tak na ten beispiel srogi cysarz Tiberiusz miał bezmać zeń z tego świata ze Słoweckuma. Biada, biada, zdowo my się i żech się zesrał. Ale do ostatka rytniczne, 100% rytniczne są jednakowoż przekazy, którego dają o pogodzie ducha Antoniego Czechowa, który na okamżyk przed kipnięciem dopominał się i nastował: szampana, szampana! Śmiało też idzie dać wiara szkowrodności i szwungu Tomasza Mana, który od swoich kamratów żądał: dejcie mi sam bryle! A okamżyk nie skorzy zawarł na zawdy swoje oczy. Już na krótko skorzy śmierci Karol May, wiecie, ten od naszych dzieckowych książek o Winnetu i Old Shatterhanda, który bezmać miał głosić: zwycięstwo, srogie zwycięstwo, widzę wszystko na różowo. No ale blank tragiczny brzmieli ostatnie słowecka Jamesa Deana, szauspilera i naszej młodziokowej legendy, który zaczął się za lękierą swojego Porsche w 1955 roku. Cięgiem go dali, że ten hollywoodzki szauspiler w sumie jest winowaty za ten nieszczęsny cufal, ale ten harc, w którego wspominał skorzy, wykazał, i że on jechał przepisowo 55 milów na godzinę. Łoro ze bocznej drogi wyjechał auto, a mechaniker Dina, Niemiec Rolf Witterich, który siedział wedle Dina, łostrzygał go, co by dawał pozór na ten auto. James Dean wrzesknął jednakowoż ku niemu: ten Fritz przecańcz musi zahaltować, przecańcz ci noc widzi, pra? Eugen z Pnioków.